Ассаламу Ӏалайкум, лераме накъостий, махкахой. ХӀо йолчу хазачу бӀаьстенца, тӀаккха хӀо вай махкахь даздинчу оцу нохчийн меттан денца, вай халкъан сийлахь долчу гӀуллакхех, вай халкъан сийлахь долчу денойх деза де хилла дӀахӀоьттира иза хӀора шарахь, ламаст хилла нохчийн меттан де даздар ду дӀахьош. ТӀаккха оцу тӀехь шен ницкъ кхоччо массо а кепара дакъа а лоцу, тӀаккха шена яздина йозанаш долчо оцу йозанашца юкъа хазна юьллу, къамелашца, ишколашка, и тайпа болчу кхерчашка а боьлхуш, яздархоша, поэташ, актёраш, журналисташ, тӀаккха нохчийн меттан мехалалла гойтуш, цуьнан сийлалла гойтуш, иза нохчийн къоман дахарехь мел маьӀне бу и довзуьйтуш, дика къамелаш до. Кху шарахь иштта и гӀуллакхаш дӀадахара, вай даккхийде оцу балхах. ТӀаккха лаьррина оцу балхана, оцу нохчийн меттан гӀуллакхана и Ӏамо, и талла, и халкъан юкъахь баржийта, тӀаккха и вай халкъана хаза бан, оцу гӀуллакхаш, оцу хьашташ кхоьллина ю хӀара нохчийн меттан институт. Тхо кхузахь болх беш ду. ТӀаккха кхузахь тайп-тайпана лаборатореш ю. Тхо историяхула йолу географи, мохк безара лаборатори олуш лаборатори ю. Тхо чохь тайп-тайпана некъаш ца беш белхаш бу. Гулъеш топоними ю, меттигийн цӀераш. ТӀаккха чарташ тӀехь бен йисна а йоцуш, вай хӀинца адамаш дукха тохкаш а йоцуш, юкъара дӀаевлла, яйна евлла ала мегар долуш йолу нохчийн шира цӀераш ю. Шайн маьӀнашкахь, шайн бухе диллина вай дахар, истори, культура, вай дахар Ӏера, цхьацца хьелаш шайна чохь долуш, шайн маьӀнехь дукха цӀераш ю вай яйна дӀаевлла. Уьш гулъеш, тӀаккха музейш кхуллуш, музейшкахь дӀагойтуш болчу оцу гӀирсех, тӀаккха оцу чохь йолчу церан экспонаташ эр ду-кх вай, оцу гӀирсех къамелаш деш, тӀаккха церан историца йозаялар муха ду, дахарца йозаялар муха ду, уьш довзуьйтуш, кӀоргера маьӀнаш тӀе а кхийдаш, беш Ӏилман таллам белхаш бу оцу чохь. ТӀаккха суна къаьстина ала луур ду айса беш болчу балхах лаьцна. Со топоними гулъеш ву, хӀоттош ву районашкахь. ТӀаккха Сулейманов Ахьмада хӀоттийна йолу «Топонимия Чечни» бохуш йолу оцу книги тӀехь жимма база бисина, цуьнан эс тӀе ца кхаьчча, я гӀора ца кхаьчча, лара ца вина йисина йолу меттигаш, уьш билгал а йохуш, уьш тӀе юзарца, иштта белхаш бу оха беш-беш. Масала, Ведана, Нажи-Юьрта, Курчалойла, кху район схьаэцчи, оцу чуьра ю, оцу районашка, оцу кӀошташкара ах герга бен юьрташ ю яхана яцара. Оцу ярташкахь топоними гулъеш, церан таллам беш, уьш зорба а тухуш, иштта белхаш бу оха беш дӀаболийна. Топоним, географин цӀе ю иза. Вай дакъий, лаьмнийн, шовданийн, Ӏаннийн, боьлкийн, ирзен цӀераш ю уьш. ТӀаккха оцу топонимический оцу цӀераш юккъехь вай махкахь тӀемаш лаьттина меттигийн цӀераш ю. ТӀаккха вай дахар Ӏерехь вайна евзина бӀаьрла хилла меттигийн цӀераш ю. Уьш дерриге а мичара девлла уьш, хӀун маьӀнаш ду церан, уьш муха кхолладелла бохуш дерг вай эсо лацаза, вайна довзаза дисина хӀуманаш карадо, халкъ юкъа а ваьлла, ярташка а вахана, оцерах хаттарш луш и болх бан воьлча. Масала, ас сайн юьрт дӀадолор ду ас. «Турты хутор зажигает звёзды» аьлла, оьрсийн маттахь цӀе а йолуш яздира ас цхьа книжка вовшахтуьйхира. ТӀаккха и яздечу хенахь суна лиира цуьнан цӀе мичара яьлла, и юрт маца кхоллаелла, муха кхоллаелла бохуш долчу хӀуманна бухе кхача. ТӀаккха истори, географи, тӀаккха Ӏилма кего талла воьлча архивашка кхечира со, архивехь суна цхьацца кехаташ карийра. ТӀаккха оцу ларш тӀехула кхин дӀа гена дӀавоьдуш, шайн дагахь а доцуш хир ду а ца моьттина долу цхьацца хаарш, керланаш карийра суна. Масала, Ӏаларочо йиллина и юрт. РегӀа-баса хьала а ваьлла, шен бов волчу хенахь, шен жа а долуш, цига регӀа а ваьлла, шен кӀотар а йиллина, эццахь кол хьокхуш, мохк боккхуш, хьун хьокхуш, жа дажо а, докъар даккха а, мехкаш а бохуш, дукха веха цигахь ваьхна иза. Жа кхиа доьлча, жа деба доьлча, жа кхабара дог-ойла, стам яла йоьлча, и кхиа йоьлча, гӀо волуш арен тӀе а ваьлла, вогӀуш Соьлжа йисте а веана, цигахь шайн кӀотар а тоьхна, эцна доккха жа а долийна, ваха хиъна иза. ХӀинца тахана вай Соьлжа-ГӀалахь, Петропавловский машенийн базар олу-кх вай, эцу меттара дуьйна хьайолалуш йолу цхьа посёлок ю-кх эццахь, Тыртова роща олу цунах. И Тыртова роща бохуш йолу меттиг, цигахь тӀурас кӀотар а йиллина, цигахь и ваьхна меттиг. ТӀаккха Ермоловс Грозный аьлла хӀара гӀап югӀучу хенахь, цигахь жаш кхобуш болу дуккха а нах хӀаллакбина, байина, жаш схьадаьххе, хӀаллакбина цигара бух бовлучу хенахь, иштта оцу Ермоловс девне а ваьлла, цуьнца тар ца велла, 4000 сов уьстагӀ шегара дӀа а боккхуш, буьйсанна вен ца вуьйш, кӀелхьарваьлла, 200-300 уьстагӀ эцна юха лаамаш хьалавахана иза. Ткъа и истори суна топонимийн гулъян араваьлча евзира, и хьалха юьйцуш яцара, деккъа цхьаъ дара вай хууш дерг. Шамаевс а, Кусаевс а цара яздинчу оцу йозанаш тӀехь, Ермоловс Грозный гӀап югӀучу хенахь, хӀаллакйина, ягийна, йохийначу оцу 27 юьрта юкъахь ТӀуртин кӀотар аьлла цӀе йоккхуш кӀотар яра. Изза доцург кхин девзаш хӀума дацара. Ткъа архив кехаташца, истори кехаташца талла воьлча, суна хиира, суна уггар коьрта документ кехат хилла дӀахӀоьттира Сулейманов Ахьмада яздина йолу топоними. Соьлжа йистера яртийн топоними язъечу хенахь, цо оцу юккъехь далийна шиъ дара, шиъ топоним яра ялийна. ТӀуртӀий ТогӀи, ТӀуртӀий Колла аьлла. Оцу тӀехь цо дуьйцу ТӀуртӀа бохуш волчу нохчочо юрт йиллина хилар, иштта Ермоловс и юрт, и Грозный гӀап ша югӀучу хенахь, цигара къахкийна, вохийна, иза юха лаамчу хьалавахана хилар. И дерриге а бухенга а дуьллуш, оцу лорах дӀавахча архивехь Ӏаламат дукха мехала кехаташ карийра суна. И ю-кх топоними. Юьртан цӀе а дера ю, шовдан цӀе а хуьлу, ирзо цӀе а хуьлу, даккхий, хьанний, боьлкий цӀераш а хуьлу. Амма оцу чу диллина долчу маьӀний тӀе вай кхийдаделча, Ӏаламат мехала вай халкъан, вай къоман дахарера, исторера, культурера хӀуманаш карадо вайна. Иштта мехала болх и болу дела, хӀокху институто, Умхаев Хьамзата шен ойланца, шен лаамца, вовшах а тоьхна, волчохь дага а ваьлла, иштта хӀоттийна йина лаборатори ю хӀара, хӀара лаборатори оцу топонимаш гулъяр тӀехь иштта чӀогӀа жигара болх беш ду тхо. Кхин цхьацца ярташкахь, Ведана, Нажи-Юьртан районашкахь, кӀошташкахь йолчу ярташкахь болх бина ас тохка. Масала, Нажи-Юьртан кӀоштара 53 юрт хьалаьцнера, Веданан районера ах, 25 юрт хуьлура уьш. И ярташ схьа а эцна, уьш талла а толлуш, оцу ярташ дӀа а воьдуш, цигахь топоними евзуш, дахар девзуш, шайн дай хилла некъ, дахар, шайн мохк бевзаш болу нах кара а беш, цаьрца охьа а хуьйшуш, цаьрга хеттарш а деш, хӀоттийна и топоними. ТӀаккха оцу 72-73 юьрта чохь 400 эзар топоним гулйина, яздина, уьш талла а теллина, болх охьабиллина. ТӀаккха и болх бечу хенахь 126 стаг суна гӀо динарш ву уьш. Оцу нахе дийцуьйтуш, цаьрга хоттуш, бакъдолчунна тӀегӀерташ, шеко, шалхо хилла меттиг нислахь, кхин стаг лохе, цуьнах дагавуьйлуш, нийсачунна тӀехь и сацо къахьоьгуш, иштта белхаш бира оха. Масала, и санначу мехалчех кхин цхьаъ ду Зандакъ кӀоштахь йолчу Симсарахь, цхьа топоним ю, ТеӀий каш аьлла. Кош барз бу эццехь, хьуьнан чохь цхьана дитта кӀелахь, кош барз бу иза. Гонах юьртара бала болчу наха, оцу хӀуманна дог лозуш, ийман долчу наха гонах аьчка кечйина, тӀаккха дохнах, экханах лардеш, хаза къевлина, го бина, чӀогӀа хазачу меттехь ду и каш. Ткъа хӀора шарахь цигахь доӀанаш дан, тӀаккха Деле дехарш дан нах богӀу цига, боху оцу юьртарчу наха. Ткъа и мила ю и ТеӀий? Иза Дала даржехь сов ваккхийла Зандакъара ГӀеза-Хьаьжин йоӀ ю иза. ПхоьалгӀа йоӀ, доьзалхо хилла цуьнан иза. ТӀаккха оцу ГӀеза-Хьаьжин йишин кӀант волу Ӏаьлбиг-Хьаьжа имам ваьлла тӀемаш бечу хенахь, ша цуьнан эскаре юкъа яийта аьлла, оцу Ӏаьлбиг-Хьаьжин йист хилла иза, зударийн гӀуллакх дац тӀамца. Зударшца ца бо тӀом, вай божарий боцуш дац, божарий тоьуш бу, церан къелла а яц, аьлла, ца магийна дихкина цунна иза. ХӀетте а оццул чӀогӀа оцу тӀаме яха, дукха бахбелла генара дуьйна хьабогӀуш болчу тӀамо хӀаллакдина къам, хьеш мохк, вай оьзда ламасташ тӀе, гӀиллакхаш тӀе кхийдаш, оцу йовсарш, керстано вайна тӀехь латтийна къизалла, и дерриге шайн дегнашна, шайн эсана уьш Ӏаьткъина болу зударий а бара оцу тӀамна сатесна юкъабаха. Иштта церах хилла ю и тоийта ю цуьнан цӀе, бакъ цӀе. 18 шо кхачаза йолу йоӀ къайлаха юкъа а яхана, оцу бӀенчий, 100 стаг карахь волу, оьрсийн маттахь сотни хуьлу, цуьнан коьртехь волчу Ӏеле, шен маьхча ву цуьнан иза. Цуьнга бакъо а яьккхина, къайлахь а латтадахьара, ша юкъа а эцахьара аьлла, божарийн хӀуманаш а юьйхина, бедарш а юьйхина, тӀаккха шен герзаш юкъах а дихкина, оцу тӀаме хӀоьттина, вуно чӀогӀа каде тӀом беш, майралла гойтуш, тӀом бина ю иза. ТӀаккха иштта цхьана дийнахь малхбуза ламазан йистух яьлла, 100 метр иштта йистух яьлла, цхьана диттан кӀелахь ламазан хӀоьттина иза дӀабоьдуш тӀом болуш. ТӀаккха керстанаша тӀехьахула тешнабехкаца тӀе хьажийна, герз а тоьхна, кхечча дӀаьндарго йийна иза, шен ламаз дахь йолчохь. Иштта кхалхар хилла ю Занткъаьрчу оцу ГӀеза-Хьаьжин йоӀ Тоийта. Цуьнан йиша-ваша, гергарчара юьйцу Теи олуш хилла цуьнан. Теи каш бохуш ю, топоним ю цигахь. Оцу кеппара шовданийн цӀераш ю. Масала, тхо долчохь сан юьртахь Элмирзин шовда олуш шовда ду. ТӀаккха и Элмирзин шовда шийла хиларца, и хьоста доккха схьадогӀуш хиларца чӀогӀа билгалдаьлла, иштта бӀаьрла шовда ду иза, чӀогӀа шийла а ду иза. ТӀаккха оцу некъа богӀу боьлху нах оцу шовдан чу а боьрзуш, цигахь ламаз а оьцуш, ламаз а деш, шайн хималле ял йой дӀабоьлхуш меттигаш нисдина хилла хьалха-хьалха дуьйна. Вайн девзаш долу и доьхна гӀуллакх, и тӀеман кӀур вай махка хьаьвзинчу хенахь, оцу орамашкахь снаряд а иккхина, боьххера и хьамс. Баржийна дӀасакхоьссина, дӀасабахийтинера иза. Хьажахь, хӀинца и топоним дӀаелира, Гушмазукъин хьамс кхин хир бац бохуш долу хӀума даг чохь долуш, оцунна вас хилла лелаш со а вара, иштта нах а бара, хӀунда аьлча со жима волуш дуьйна суна бевзина чӀогӀа боккха хьамс бара иза. ТӀаккха ГушмуцӀин хьамс и хӀун бохург ду аьлча, кегий долуш дуьйна Зеламха обарг, цуьнан да Гушмуц хилар, уьш дерриге а тхуна довзуьйтуш, тхан дайша, дедайша тхуна дийца а дуьйцуш лаьттина, тхан чӀогӀа боккха тамаш шегахь лаьтташ долу дитт дара иза. ТӀаккха Дала ма йохху, оцу бух дисинчу орамашна тӀе маргӀал тесна иштта хьалабала буьйлу и хьамс. Йо, аса аьлла, тхан эцу керташкара берашка юха гонах аьчка и биргӀаш а йохуьйтуш гонах, кхеле и сетка а тосуш, керт а тосуш, и юха го къовлийтина, и маргӀалш хьалакхиийта, гӀайгӀа бира оха. ХӀинца 3-4 метр эр ду-кх вай, хьала а даьлла, доккха дитт юха меттахӀоьттина, и ГушмуцӀин хьамс баха бисина тхан юха. Иштта маьӀна долуш, иштта шен чохь а истори, культура, дахар хьера хаамаш болуш ю и топоним, ахь хьаэцна ю тхан. ТӀаккха даккхий хӀуманаш ду оцу чохь, Ӏаламат маьӀне хӀуманаш карадо оцу чохь. ТӀаккха шен цхьа исбаьхьалле хуьлийла, я исторически маьӀна долуш хуьлийла, киншка язъеш, шен цхьа йозанаш деш волчу Ӏилманчийн оцу топонимашна тӀе хьаьжча, дукха хӀума карадо оцу тӀехь девза, шеконехь лаьтташ долчу хӀуманна тӀекхуьу, тӀаккха нийсачу некъа тӀехь кхидӀа шен болх бан, шен йозанаш дан Ӏема стаг. И топоними йовза, и еша, и Ӏамо хууш хила веза муьлхха а. МаьӀна а доцуш, эрна а долуш хӀума вайн дайша лелийна а дац, я гӀулч ца яьккхина, я хӀуманна цӀе а ца тиллина, я дош а ца аьлла, маьӀна дерг бен. Кавказский тӀемаш болчу хенахь, граф Воронцов коьртехь а волуш, оцу ДегӀастанахь йолчу низапни гӀопера хьаладаьлла доккха эскар, 20 эзар стаг. ТӀаккха уьш лаьмнаш хьала а бахана, цига лом кӀелхула дӀа даьррахь волчу Шемална тӀелата боьдуш, боккха доккха эскар хилла иза. Цигахь кхиам а ца хилла, цигахь эшам а хилла, охьаваьлла вогӀуш волу и граф Воронцов вогӀуш, шена а, ТӀурди-КӀотар юккъехь долчу коьжал дукъахь сацийна иза, цӀонтарой ШоӀип бохуш волчу Шамал-наиб эскарш. Цигахь и воха а вина, кхин ницкъаш эша а бина, гӀорасиз а вина, эццара охьаваьлла вогӀу иза, тӀаккха Ясси аьтту агӀор охьа а вахана, Шамал-наиб волчу Шелара ТӀелхак, артиллерист волчу. Цо шегахь шиъ бен йоцуш йолу йоккха топ етташ, ког баккха вита а ца витина, Ӏалара шолгӀа берда юккъехь, оцу берда йист, Ясси йистехь сацийна латтийна кхаа-деа дегӀ ду. Цул тӀаьхьа Гезло гӀопе орцу а даьккхина, цига хабар а дахьийтина, цигара хьалавеанчу, гӀонвеанчу инарла Фрейтага кӀелхьарваьккхина дӀавигна бохуш дуьйцу, Айдамиров Абузара шен романаш тӀехь дуьйцу иза, тӀаккха вайн истори тӀехь бу и хаамаш. ХӀинца и Воронцов сеца лаьттинчу оцу меттигах КӀарлагӀе олу. Тахана оцу гонах йолу ярташкарчу наха массара КӀарлагӀе олу цунах. ХӀун ю и КӀарлагӀе? КӀарлагӀе юхуш хилла юьртахь ваха ца хууш, зуламаш деш, ледарлонаш ялийтина, шех гӀалат далийтина, нехан неӀалт хьакъ долуш волчу стагана и неӀалт ала бӀогӀам а богӀу, я цхьа барз а бой, оцу тӀе тӀулгаш хуьйшуш хилла, Делан неӀалт хилла хьан некъана бохуш, Делан неӀалт хилла хьуна бохуш, цӀе а йохуш, иштта и тӀулг кхосса юьтуш меттиг хилла, оцунах олуш ду и КӀарлагӀе. И КӀарлагӀе хӀетахь ша тайпа цхьа моральный суд ю иза, таӀзар ду и стагана деш, и дийна велахь, и велла велахь, цуьнан цӀе ехаш мел ю. И тайпа оьзда воцуш ваьхна стаг, харцхьа лелла стаг, юьртахь ямарт тешам боцуш хилла волу стаг, билгал волуш волу стаг, адам мел деха цунна и неӀалт олуш латтош хилла. Иштта оцу Воронцовна тхан мехкаш хьеш, тхан адам хӀаллакдина, цӀий Ӏанийна, тхан ялташ, тхан бахамаш хӀаллакдина, тхан ламасташ, тхан гӀиллакхаш дохийна, царна тӀекхийдина волу Воронцов, Делан неӀалт хилла хьуна, баха йина кӀарло хилла эццехь. Иштта йоккха истори ю оцу бух диллина. Тахана тӀехволчу эцу кӀарлагӀехь бежехь ву со, я кӀарлагӀехь мангал хьокхуш ву со бохуш дерг бен кхин дац, ткъа цуьнан бухе кхоччий дукха хӀуманаш карадо дийца, яха йисина ю и истори. ТӀаккха иштта маьӀне ю-кх и топоними. ТӀаккха хӀокху институто, нохчийн меттан институто иза мехала а лору. ТӀаккха вайн дахар, шира дахар, дӀадахана дахар, и юха меттахӀоттош, цуьнан Ӏилма кхуллуш, талламаш беш, оцу бухенга йилла цӀена топоними еза вайн, бакъ ерг еза вайн. ТӀаккха бахар бохуш долчу тӀехь шена дуьххьара хезнарг дӀа а яздина, стаг охьахиъча, цуьнан Ӏилман бух хир бац, вайн дахар бакъдерг девзар дац. Цундела юха а, юха а хоттуш, цхьамма а, шимма а дийцича, цуьнах тоам ца бина ца Ӏаш, тоам бина ца Ӏаш, кхечаьрга а хоттуш, баккъалла билгалдерг гучудаллалц хоьттуш иштта къахьоьгу оха. ТӀаккха оцу декъехь айса бечу балхахь сан дагавуьйлуш нах бу, Ӏилманчаш бу, историкаш бу. Царна хаа а хаьа, царна нийса новкъа тӀе даккха а хаьа и гӀуллакх. Иштта церан гӀо-накъосталлий, церан хьехамца а и болх Дала мукъалахь тахана кхиамца беш хьадогӀуш ду тхо. ТӀаккха хьахийначара кхин ас топонимех лаьцна хӀума эр ду ас. Массо а ярташкахь Якъалне олуш меттигаш ю. Якъалне. Стеган цӀарца а хуьлуш, ЦӀелаг якъалне, тӀаккха Хьосал якъалне бохуш якъалнеш ю, тхан долчохь ю уьш. Ткъа якъалне бохург хӀун ду? Вайн мохк цхьана хенахь хьаннаш букъ бина, ирзеш доцуш, дийш дерзош кхаш доцуш, иштта хьаннаш букъ бина хилла боху иза. И хьаннаш хьокхуш, тӀаккха мохк боккхуш, ялташ де, латтанаш цӀандеш, мур дӀабоьдучу хенахь, и хьун хьакха езаш хилла. Ткъа хьун хьакха чома хьетахь дагарш а ца хилла, я хӀинца санна вай мехкадаьтта дуьтуш долу херхаш а ца хилла. Стага цхьа диг тайпачу хӀуманца и детташ, шина-кхаа стагана мара а хуьлуш долуш долу даккхий ханнаш, пеппаш хеда а деш, баьхна и мехкаш. Ткъа оцу хенахь лелош вайн дай хӀетахь дуьйна кхетам болуш хилла, хьекъал долуш хилла, лелош цхьа шатайпа кеп хилла. И Ӏилманехь буьйцуш бу истори тӀехь, подсечно-огневой метод земледелия бохуш ду иза. И хӀун бохург ду? Дитта бухара орамаш хедош хилла, я цунна иштта цхьа метр елахь, йоккха юкъ схьа а лоций, цуьнан гӀод тӀера чкъор дӀадоккхуш хилла. И шен а болх, я цаьршиннах цхьаъ ахь оцу дитта тӀехь бичи, и дитта цхьа шо дале дакъалуш хилла. Цуьнан биологический тӀегӀане дилчи, и клеточное деление олу вай, клеткаш екъалуш долу и кховр, и чкъор, и слой йолу беттан камбий олу, оцу камбий чохь и чкъор ду и камбий буххьа. И чкъор дӀадаьккхича, и камбий дӀайолу, кхидӀа клетка хуьуш яц, екъалуш яц, и клетка екъаялар сецчул тӀаьхьа тӀаккха хӀума леш ю, соцуш ду цуьнан дахар. Иштта дитташ дакъош хилла, подсечно-огневой метод олу цунах. А огневой бохург хӀун ду? И дитташ тӀаккха шо даьлча уьш дакъало, цхьа дитт схьа а эцна, оцунна буха дуккха а жӀаьламаш а гулйина, оцу буха цӀе а латийна, оцу диттах цӀе йолуьйтуш хилла, и дитт бух ора тӀера дага а догий, юххехь долу дитташ тӀе а детталуш, и дитташ вовшийн, цара цӀераш туьйсуш, иштта и кха, и ирзо даьгна долуш хилла. И ю и огневой бохург. ТӀаккха иштта и метод лелош, оцу тайпана хьаннаш яга а еш, чӀогӀа къахьега атта а долуш, хан дукха а ца езаш, иштта екъалуш хилла и хьаннаш. ТӀаккха оцу шарахь аха а охий, оцу даьгначу дечиг оцу алош тӀехь ялташ дуьйшуш хилла. Бохург орамаш догий дӀадовлий, хаза латта цӀанлуш хилла оцу кепара боху. Цуьнах олу якъалне. Якъалне бохург меттиг якъо, хьун якъо, хьун яго, мохк паргӀатбаккха бохуш долчу маьӀне даьлла ду иза. Ткъа и якъалнеш иштта йохуш хилла. Уьш ша хӀинца дӀа ладоьгӀучу ламанца йолу ярташкахь хьала а вахьа, хӀора юьртах бохург санна, шайн-шайн йолуш ю-кх уьш. Ткъа шовданийн цӀераш, ирзо цӀераш, уьш долахь долчуьнан, и шовда даьккхинчуьнан цӀе, я оцу шовдан коьртехь лулахь вехаш волчу стеган цӀарах, иштта техкина и цӀераш, уьш башха кхин кӀоргера талламаш бан оьшуш, кӀоргера историш йолуш хӀумаш дац. ТӀаккха оцу юкъехь, оцу топонимийн дукхаллин юкъехь, вайн ца хиъча а ца довлуш, вайн ца хиъча йиш йоцуш долу Ӏаламат мехала, Ӏаламат даккхий кхаъаш шайн чохь истори, географи а, тӀаккха эр вай оцу биологи а, массо а кепара маьӀнаш долуш ю, и топонимаш ю, уьш леха а лоьхуш, уьш Ӏама а еш, уьш йозане а йохкуш, халкъ юкъахь яржа а еш, халкъана вай хилларг, дӀадаханарг ма-дарра, цуьнан сурт хӀуттун долу и агӀо, и лелош болх бу оха институтехь беш берг.